Neɗɗo on woni ko hakkunde piiji ɗiɗi. Ko hakkunde makko, haqqeeji wonɗi hakkunde makko e Allaahu ɗin tabaaraka wa ta'ala, e haqqeeji wonɗi hakkunde makko e jiyaaɓe Allaahu ɓen tabaaraka wa ta'ala. Jooni, si wonii o suusataa haqqe, ko bi ma'anaa haqqeeji wonɗi hakkunde makko e jiyaaɓe Allaahu ɗin, ɗin ɗon himo reeni ɗi. O jattataa kun goɗɗo, o ɲaamataa kun goɗɗo, o wujjataa goɗɗo, o kansataa goɗɗo. Wa ammaa non o hulataa Allaha, sabu haqqeeji wonɗi hakkunde makko e Allaahu ɗin o reenaani ɗi. Oo ɗoo hino hisi. Fii honɗun? Sabu hakkunde makko e Allaahu on tabaaraka wa ta'ala, maadaama wonaa o shirkan Allaha, sabu ko Allaha woni yaafotaako woo ko shirku. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Idan ko heddii kon e yeddugol Allaha fow, woni o hulataa Allaha, kono ɲande o tuubi, o moƴƴini, o tuubani Allaha ɓe, Allahu no waawi mo yaafaade. Wa ammaa haqqeeji jiyaaɓe Allahu ɓen, ko ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakata, kala mo tawata haqqee goɗɗo no e dow makko, yo o dattino haqqee on ɗoo e yawmal qiyaama. Sabu si tawi wonii himo jatti neɗɗo maa himo kansi neɗɗo, on haqqee ɗon, astaghfirullaha mo waɗata kon, e tuubuubuyee mo waɗata on yaafotaako on ɗon, on ɗon ko bee tun on mo waɗi ɗon si yaafoo mo. Idan a anndi si mo reeni haqqeeji yimɓe ɓen, ko woni ko haqqeeji wonɗi hakkunde makko e Allaha ɗin, oo ɗoo no tanƴinanaa si tuubii ruttike e Allah, Allah jaɓana mo. Kono mo reenaani haqqeeji jiyaaɓe ɓen, oo ɗoo kañun hay si o tuubii hakkunde makko e Allaha, haqqeeji jiyaaɓe ɓen no ka daande makko, oo ɗoo o hisoytaa. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɲande goo ɓe lanndino sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, "أتدرون من المفلس من أمتي؟" Enee hiɗon anndi ko hombo woni baaso e mofte an ɗen? Sahaabaaɓe ɓen wi'i, "Menen men anndi ko wi'etee fellisaaɗo baaso, ko mo alaa kaŋŋe, alaa kaalisi." Nelaaɗo maaki, "Oo, naa ɗun woni ko wi'etee baaso." Ɓe wi'i, "Wi'etee baaso ko من يأتي يوم القيامة بصلاته وزكاته وحجه." Ko aroowo yawmal qiyaama, mo jogii julde moƴƴere e hajju moƴƴo e zakka, ɗun e mettude heɓude yawmal qiyaama. Kono tawa himo tooɲunoo goɗɗo, maa himo piinoo goɗɗo, maa himo ɲaami jawdi goɗɗo. Honɗun waɗetee? Ko ittete e julde makko nden, on mo piinoo ɗon jonne. Ittee e korka makko kan, on mo jattunoo ɗon jonne. Si wonii jooni moƴƴi makko ɗin gasii, ɓen ɓe o tooɲi maa ɓen ɓe o jatti gasaani, ko honɗun waɗetee? Ko boneeji ɓen ɗin bugetee e makko, kanko o naadee ka yiite, ɓen ɓe naatee ka aljanna. Idan en anndi haqqee no hulɓinii ka. Neɗɗo so wonii o suusataa haqqee, oo ɗoo hino hisi, sabu himo reeni haqqeeji jiyaaɓe Allaahu ɓen. Yo Allaahu newnan en reenude haqqeeji hakkunde meɗen e jiyaaɓe makko ɓen. Ɗun ko huunde hulɓiniinde, musiɓɓe julɓe. Ko ɗun waɗi karamokoojo gooto no wi'ee Seydi El Hadji Mouhamadou Saïd, hiɓe maaka e konguɗi maɓɓe, jeyaaɓe Madina Gunaas, ɓe wi'a wonde neɗɗo ka aduna makko ɗoo, wota o wi'u himo jogii gaɲo. Few. Ɓe wi'i, "E, karamoko en, menen men faamaani ɗun. Goɗɗo alaa gaɲo ka aduna ɗoo?" Ɓe wi'i, "Goɗɗo alaa gaɲo." Ɓe wi'i, "An kan wata fiɓu hiɗa jogii gaɲo. Ƴettu fow waɗaa yiɓɓe maa." Ɓe wi'i, "Ceerno, ɓanginanee min ɗun seeɗa." Ɓe maaki, "Sabu ko ɗiɗo jogiɗaa. Ko yiɗuɗo ma mo fellutuɗaa on no yiɗu maa. E gaɲo maa mo fellutuɗaa on ko gaɲo maa. Jooni non, sabu ko o aɲu maa kon, no gasa o tooɲa ma, no gasa o piya ma, no gasa o jatta ma. Jooni non, on tooɲuɗo ma, piyuɗo ma, jattuɗo ma, on o wonoyay giɗo ma ɲandeere goo nde a sikkaa. Sabu yawmal qiyaama, oo hadiis mo wi'uɗen ɗoo, si wonii goɗɗo ittaama e julde makko nden, a jonnaama, a naatoyii aljanna. Ene on ko gaɲo ma? On wonaa gaɲo ma. Idan oo ko giɗo ma, hay si tawi wonii ka aduna gaa ko gaɲo ma, kono walluɗo ma naatuɗaa aljanna, on ko gaɲo ma? On o wonaa gaɲo ma. Idan ko ɗun waɗi ɓe wi'i an jogo yimɓe ɓen fow ko yiɓɓe ma. Ɗun waɗi yo Allahu subhanahu wa ta'ala wallito en, faabo o heɓɓito. Landal ɗimmal ngal wonunoo ko mbele farloowo no ɲentina naafiloowo. Hiɗon geli madaahibuuji ahli sunna wal jamaa ko ɗi nayi. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. Ɓe fow ko e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ɲeɗi. ومالك وأحمد والشافعي، أبو حنيفة الإمام التابعي، على هدى من ربهم ورحمة، والاختلاف نعمة للأمة. Idan madaahibuuji ahli sunna wal jamaa ɗin nayi e oo ɗoo mas'ala ɓe senndii ko pecce ɗiɗi. Madaahibuuji ɗiɗi, ɓe wi'i wonde sellataa farloowo ɲentina naafiloowo. No jeyaa e on madhab, madhab Imam Malik, mo mawɓe men ɓen e mo enen wonɗen e mun on gaa. Ko ɗum ɓuri heewude gaa fii kala jooni, madhahibuuji goɗɗi goo no addeede. Kono madhab men Malikiyya on sellataa farloowo ɲentina naafiloowo. Ko waɗi non, kamɓe ɓe dallinori ko maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma." Almaami waɗiraa ko yo ɲentine. Jooni non, si almaami waɗiraama ko yo ɲentine, haray ko bee an ɲentinoowo on e ɲentinteeɗo on anniye mon wona gooto. Ko ɗum waɗi, si ko farilla juulata, yo taw almaami maa ko farilla. Si ko naafila, yo taw almaami maa ko naafila. Si ka tottoowo, yo taw almaami ko tottoowo. Si ka honno ka yoɓoowo, yo taw almaami ko yoɓoowo. Ɗum waɗi e madhab Malik, sellataa juuloowo geeƴe ɲentina naafoowo. Sa hewti a tawi ɓe naafude, ko ya wonuɗaa juulaa geeƴe maa haa gayna, on tuma ara, continue ka naafe, sellataa an farloowo on juulaa ɓaawo naafuloowo on, sabu honno wi'etee anniyeeji men ɗin wonaa gooti. Wa amma madhabuuji goɗɗi, wano madhab al-Hanabila, si mi faayaani, ɓee ɗoo kamɓe ka maɓɓe no sella farloowo ɲentina naafiloowo. Sabu kamɓe wonaa shartu yo ɓaawo ɓaawo on anniye mun on yaadu e anniye almaami on. Kamɓe kadi ɓe dallinori ɗun ɗon e sahaabaajo gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o arayno o juulida e Nelaaɗo geeƴe haa gayna, o hoota o julnoya ɓeynguure makko nden kadi geeƴe. Jooni non, si ko woni o juulidii e Nelaaɗo geeƴe, haray farilla on gasii. So o hootoyii o julnii ɓeynguure makko nden, haray kanko ko naafila woni e juulude, ɓeynguure nden ko farilla woni e juulude, idan ɗoo farloowo ɲentinii naafiloowo. Ɗun waɗi ɗin ɗon madaahibuuji ɗiɗi, kamɓe ɓe wi'i farloowo no waawi ɲentinde naafiloowo. On gelike, ko nii madaahibuuji ahli sunna wal jamaa ɗin yaari. Idan non, si ka maalikiyanke, on anndi no jeyaa ko tampini yimɓe ɓen hannde ko wi'etee tatabbu'u rukhasi. Tatabbu'u rukhas. Honno woni ko wi'etee tatabbu'u rukhasi? Jokkugol ko weeɓi kon. Misal an, a alaa madhab muqayyad. Ko kala ko weeɓan maa ko ɗun waɗataa. A ka maalikiyanke, kono ɓay tun a ari a tawi ɓe julde ɗoo naafila, wi'a, "Moodi on tigi juul tun ɓaawo maɓɓe, ɓay aray mazhab goɗɗo goo no newni. Juulaa ɓaawo maɓɓe." Ko tatabbu'u rukhas non. Yi'a goɗɗo jooni nde o wi'ata ɓeyngu makko, o accitii mo cerɗe tati, tawi ko maalikiyanke. O seera mo cerɗe tati tun, o wi'a, "Anti haramun, an ka harmuɗo." Annda cerɗe tati ɗen yanii tun, o fuɗɗoo tefude, est-ce que no woodi mazhabuuji goo newnuɗi si goɗɗo wi'i ɓeyngu mun, "Anti haramun," haray ko cergal gootal yanata? Kono nde o wi'ata ɓeyngu makko, "Anti haramun," tawa himo ko maalikiyanke, mo anndi ko ɗun o janngi, wonde cerɗe tati ɗen yanii. Kono ɓay ɗoo jooni o naati e difficulté, o fuɗɗoo tefude si no woodi mazhab goɗɗo goo yaltinoowo mo e difficulté on. Ɗun woni ko wi'etee tatabbu'u rukhas, karamokooɓe ɓen hino ŋiɲi ɗun. Ɗun ko mujtahidu jogii ɗun, hewtuɗo darajatul ijtihaada, alladhi yastadillu bil kitaabi was sunnati wa yakhtaru minhuma ma yasha. Wa amma al muqallid, fala budda lahu an yataqayyada bi madhhabin mu'ayyanin yata'abbadu bihi fi dinihi. En gelike. Wa amma mas'ala tammo on, ko fii ɓe maaki o zini kanko, jarriboraa zina, haa o gayni. Ɓaawo muuɗun o tuubi, o rutti faade e Allaha tabaaraka wa ta'ala. Kono han jooni mo jiɓi, est-ce que Allaha jaɓanii mo ka jaɓanaaki mo? On ɗon yo won ɗon o tabita ɗon. Ay ɗon, yo won ɗon o tabita ɗon de. Ɲande woo yo maako, est-ce que o jaɓanaama maa o jaɓanaaka? Mo felliti jaɓaama maa jaɓaaka? O fellitaa, ko ɗun o ɗaɓɓira. Neɗɗo bakkaat, sa waɗi, surtout bakkaat mawɗo wano zina. Allaha wi'i, "Wala taqrabu zina." Wota on ɓatto zina, innahu kana fahisha. Tuubu, ruttoɗaa faade e Allaha, fellitaa Allaha jaɓanii ma. Kono soono woo yo bakkaat on ŋerse ka haqqille, mi meeɗii zinude, taw si Allah yaafanike lan tuubaa kadi. Ŋersa ka haqqille, mi meeɗii zinude, taw si Allah yaafanike lan tuubaa kadi. Ne nder ɗun ɗon Allahu no waawa ma yaafanaade. Naa yaa waɗu bone on, tuubaa yejjitaa bone on, wa si a meeɗaa waɗde mo. Ko yo taw soono woo a tuubay, soono woo a tuubay, soono woo a tuubay, soono woo a tuubay. E nder ɗun ɗon Allahu tabaaraka wa ta'ala no waawu ma faabaade, o heɓɓito. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allahu jaɓan en tuubuubuyee on. Nde wonno Cheikh Ahmad en wakkilike ɗoo moƴƴa, en hewtii ga 21 heures. Anndi ko gila 20h30 ɓe wowno juulude. Jooni, inchallahu, en juulay tun, bi'idnillahi, en weltanike ɓe moƴƴa, kamɓe Cheikh Ahmad. En weltanike commission juulirde nden fow nde wonno, e ɗun ɗoo ko tindini ko yiɗugol ɓe Lislaam e yiɗangol ɓe julɓe ɓen kadi moƴƴere. Sabu sikke alaa, oo jamaa arɗo ɗoo fow, nafoore ko heɓata ɗoo kon ko fanɗi ɓe, haray kamɓe kadi, inchallahu, hada yuj'alu fi mizani hasanatihim yawma alqiyama, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ɗun waɗi haray en weltanike ɓe fota, en du'anike ɓe fota, en torike Allahu tabaaraka wa ta'ala yo Allahu hikkano ɓe kamɓe kadi e haajuuji maɓɓe ɗin, o ɓeyda barki e nokkuure nden, yo Allahu jaɓan en denndaangal dewe ko wonɗen e rewde Allah e nokkuure nden, o okka en moƴƴere adunayankoore e laakharayankoore. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.